Rona style go wena go seditse for le sotho for ntho e one fela go rontle le staff se ka entle tumelo bro o sa phole le demon fit go so mona demon ka ne mano sa re ke phole le demon na tlamile lo ratle ka staff sa ke se lo re ke tlo se beisa gore ke thole za entle go itse ka tatso di ke ja go gae go le bro ke train o ka tsona bro ko pa le bana ba mo tsile bro ke lo go le bona magale nna entle ke le ke first time shop entle ke ka mogelo wa go tshuna ge tse ka da go bona ge o tibele bro pata bro ke lo go le bona tsali ka ba go toza bro o sa tlo tshelo ro tsoropo man o tla ka di excuse nyana tsa o ima ya re tlhoka staff se tumelo bro ka ke itse phola go na le temane tse le nya bro sa go sisa le next wa mona ga le no ka wa tegile no yana fito to lo lantsa damane go na le dimane wa itse ya ga le wena bro ke sa feleng entle ke le wena bro go ba tlo thareng ha gore ke sa feeling cause of mona dimane ka wa tegile entle ke ene tshwantse re solve ja ka magotna re tlo go le go lwana fito go lantsa dimane check no yana go dintshang so ya no wa rena ke tlo pusha ka eng entle go itse gore ke motho o pusha besa gite wa re tlo pusha ka eng o ro tlangaza ka teng wa ka wena hey bro nna ne ke bone go na le ntle ke re fa re tla solve la teng Hola. bras go nondo dintsha man Stu. Ngwana maes ba. shwa itse bra ga gona le ntho e ke batlang re bua ka yone man wa tseba ke geile mfano wa karabo play ke go blow mara Karabo. bana ka ntwe na lene la itsane sharp Wena o wa dlala man. wa itse broro Mana o itse ke Karabo na le flopo tsa gagwe mpintja ga wa bona. Mara Karabo ke sharp me ma second. wa dai bo o itse na ke mona le sharp fela hana mathata ko ro sharp fela O sa wara man. Mara umtshware sharp dawo, umtshware sharp man. O sa ba mchaela lo wena se believe ke a phamisa ngwana mau. Iya man. Anne lo wena fela ha tse baya di teng au. Ai danki waka. Salute. So o sa wara. Never ke ntshe mutla moya madi ngwana mau. O sa wara man. Ai danki waka. Salute. Kawe